Sura Touba, 111 nombor ayat. Allah hoódde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Allah hoódde saiyó ze, "إن الله اشترى", اشترى mani kini félaiye. Hé hoiyé de ze? Kini félaiye. "إن الله اشترى", oboicói hámaka hámaka Allaye kini félaiye. Kini félaiye, en hoódde nái kinibó de. Bor gorí hoó. "إن الله اشترى", Allaye kini félaiye, hattún "من المؤمنين", muuminottún kini félaiye, kini félaiye, "من المؤمنين", muuminottún kini félaiye. "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم." Muuminottú kini félaiye de, tarar jan adde mal. Jano Allaye kini félaiye, malo Allaye kini félaiye, Mogottún ne muuminottún? Muumin óile kinibó de Allaye. Muuminottún kini félaiye, kiyór bodolat? Thiañ ki diye Allaye? "بأن لهم الجنة." Jonnotor bodolat Allaye thiañ banaiye de kiyóre? No mato. Mal óiye de añárar mal ar jan. Duniyan malor zagat Allaye thiañ estemal goijjé de honnán? Jonnottán. Tóile Allaye kinibó de nái kini félaiye de? Kinibó de ebadot. Mujahedor fehena gorar de ebadot. Bonibó hoótte. Íba hondilla ówa foribó? Dhoóñr sóola cúru ówa foribó keén? Ki ówa foribó, íbar bútore ki táa foré? E sombonde alok uggwá bohós, mani mudollol, dolil soho, bela dolil hono hotá nái. Mujahedor sul, mujahedor hát, mujahedor sola, mujahedor matá, yade mujahed hoódde íba dahaitó dibe dhale sera. Mujahedor maincé dora ká? Dora de no, kúci ói zaga foribó. Íbare hoóde sóhi mujahed. Mujahedor zedún ham asé, beggún cúdu Allalla gora foribó. Cúdu Allalla gora foribó. Íbaye ekzonore ekkán hotá hoiyé de yían Allar waste gora foribó. Modot maibó de Allattún, bidecóttu no. Maincór uore etakat goríbo de no. Kaferor loi dusti gorí bade solile honodin modot fade no. Allaye kintu esposto mana goijjé de kaferor loi dusti no goríbolla. "فلا تطع الكافرين وجاهدهم بالله جهادا كبيرا." Allah hoóde, tuñí kaferor etaat no goijjó. Tuñí militari loi mili, Mog bagi loi mili, tuñí bade dec loiyum, nahi he. Kaferor etaat gora no zaibo. Goríba de ki? "وجاهدهم بالله جهادا كبيرا." Allalla buli tuñí boro jihadot lamo. Yar bade na tuñí kamiyab. Kaferor etaat kella goríba tuñí? Kaferor hotá mana no zaibo, íba to kafer. Háiye óiye suún eri di félaibo de eddur. Honodin biccác gora no zaibo. Etolla mor báiyain, fólanaye en gorer, dosanaye en gorer bole, añárare manúic loi ze dosa dibo bole, endilla cukti óiye bole, nahi he. Kaferore ekdom ek sekendor lai biccác gora no zaibo. Añárar malik hon? Añárare banaiye hone? Modot goribo de hone? Añára íbare dóri táikkum de, incállah. Íbare dóri táikkum buli boi táikkum de no. Íbare dóri táki bade toiyari loiyum. Toiyari loi bade redi zettó ói zaiyum goi. Yar bade zodi añí lami, hazot aibo. Ar noile eçe sangor zaire de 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 siñçi dile ham no óibo. Noka more, edún mari bade yó, 100 solaiye aram uggwá no more. Noka more. Otoso íba Allah wala zodi óito, muttaki óito, oboicco íbar marar maze uggwá fañszon mora foitto. En iman ola ówa foribo. Toi bade na hazot aibo. Zendilla niki Allaye ayatot hoiye, Sura Anfal, 17 nombor ayat, Allah hoódde, "فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Gozwaye Bodorottún sahaba ókkol zure gofer. Hoto beça añí engori maijjí de, ar zone hoto añí engori maijjí de. Bout dilla gofer wa. Ziti aiccé de wa. 70 zon aní feli Allah bañdí diyé Baitullah. Engori maijjí de ho ho boker de wa. Allah hoódde sahaba ókkole tará maijjé de hén buzér. Asolor maze tará maijjé de naki hone maijjé de ekka buzai di buli hoi. Ayat nazil gori Allah zanai de, "فلم تقتلوهم", ítarare tuáñra maijjó de no, "ولكن الله قتلهم", maijjé de asolor maze hone? Añí hoódde ne Allah hoódde. "وما رميت", ó nobi, tuñí endilla mone no goijjó, ek mut misti loi, ek mut balu loi, ek mut hongol loi kafer ólor mukor maze maijjó de, 1000-or mukot, 1000-or sógot fúañti zaiyóre foronnan sombob naki? Sai onora 100 zone ekku fúañti mut mut balu maro sai 1000-or mukót. Foribó né mukót? Nobire hoódde, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ó nobi, tuñí maijjó de no ek mut balu, ín beggúnor mukót ze foron sombob no. Asól mazé mara har? ما رميت إذ رميت گفت حق، ما رميت إذ رميت گفت حق، کار ما بر کارها دارد سبق. Asól mazé mara Allah. Hé noile añáráre Arkan dibo de, dec dibo de, azadi dibo de, Islamor cácon kayem goráibo de, Amerikaye né Allaye? Bidece né náki Allaye? Allaye. Allaye fare de né náki oinno kiyé fare de? Allaye zodi no saá de óile, duniya guñçaye saá de óile di faribo né? Abar Allaye zodi no saá de óile, duniya guñçaye kucíc gorer de óile faribo né? Tóile añárattún dóri táa foribo de hare? Allare dóri táki baade fúañti fúañti mehénnot gora foribo, toiyari gora foribo, yar baade Arkanot zai lami za foribo. Sóhi mujahed boni zette lami zaiba goi, ham céc. Otometik Allah pakor modot ai zaibo, gaibi modot. Etún mazé Allah añáráre hámaka modot í goribo. Ar incállah toiyari loi, toiyarir sombonde alop bohós. Toiyari keéngori loiyum? Musolmane kiyór cikka loibo de? E sombonde uggwá alop bohós. Ei hísabe añí ar no lami. Jihador fozilot ki? Lamibo de íbaye, ham goribo de íbar ekkán laf táa foribo to. Fozilotor sombonde ar uggwá alok bohós. Iín onoráre hoiyí de uggwá uggwá alok alok bohós. Ek bohósor bútore beggún bohós goron sombob no. Otoso Allah taala fozilotor sombonde hoggwá ayator mazé lagatar hoó diyé, Suratus Sof, 10, 11 nombor ayat. Sura Touba, 111, tinnwá ek, mane 111. Ayat ibá to Allah pake besa kina gorí félaiye mumin loi. Yar baade ar uggwá ayat, Sura Nesa, 70 nombor ayat, lagatar ayat iín. Iínor mazé Allah pake fozilotor boyan goijjé. Ala doroja taralla raikké de iín Allah pake hoiyé. Hoiyé de óile, ei foran yián, añárar foran har? Amate. Foran yián har? Añí har? Mal diyé de har? Allar. Te Allar gín, Allar foran, iín zodi añárar átot táke de óile, zetún mazé Allaye kúze iín Allaré di féla no foribo? Te uggwá ayat, te hoito mone hoódde bola zai, ajar goi. Sura Sof, 10, 11 nombor ayat, Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة. E mumin, Allah hoódde tuáñrare ekkán eén sodori dahá diyum né, ze sodorigán tuáñra zodi sodori yián goró de óile, تنجيكم من عذاب أليم, dordonak azabottún tuáñra basiba. Beci kothin azabottún tuáñra basiba. Héndilla ekkán sodori dahá diyum né? Cítkale gorom bazu besa sodori goró goi. One ki yián hoiyum? Cítkale ani, Dhahattú ani, gudam mosa, mudam mosa ani, 60 tiañ foribo de. Eçé ani mottor ibáre ekká gori saf sofa gori ore 500 tiañ fabi. En hoile hono no goriba. Hótittú yó basiba, ora hottú hótittú basiba mani gorom bazu fose né? Fose bolo ba. Tomato biyarir dikká, fan biyarir dikká, tomato iín fosi zaibo niki? Hori no fose. No fose de óile hótittú yó basiba, laf ó faiba. En ekkán sodorir hotá tuáñrare hoiyum né? En hoóidde óile hámaka one gorom bazu besa loiba né? No loiba? Uggwá ettar fua andaiya hoó de ibáre. Itu uddá sonki ulibo, ó basi yián, eri laf de hoóre yián. Hín gora foribo de, tóile aram tuai, hámaka yián goibo. Kiyá laf de hédde tolla. Allah hoódde tuáñrare en ekkán sodori dahá diyum né? Ze sodorir mazé lafe laf, lafe laf, hóti yó no goriba, hótittú no basiba, abbar no goille guná yó háiba, gorai goriba, hámaka no gori no fariba. Kiyá? Cítkalor thaimor mazé sodori gorór mazé sodori no gorór de óile, tiañ hoçé faiba, zer fua uggwá hoçé diya forer, tiañ hoçé faiba, ar noile bouwe izzot no gorer, tiañ hoçé faiba, ar noile gottú bouwe baijja nela dibo. Hóti yó asé. Abar gorór de óile laf beci, hótittú basiba, fiçattú basiba. Héen de óile sodori yián hámaka gora no foribo? Gora foribo né? Sodori yián Allah pake hoór, تؤمنون بالله وتجاهدون في سبيل الله. وتؤمنون بالله ورسوله. Allah, Allar Rosulor uore iman ana foribo, Allar rastar mazé jihadot lama foribo. Lamer de óile, tóile ítara baiccé. E ayattor mazé tóile sodorir hotá hoiyé. Arek ayator mazé sodori hondilla hoiyé yíano buzái di. Sura Touba, 111 nombor ayat. Allah hoódde, "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة." Allah hoódde saiyó ze, "إن الله اشترى." Ishtara mani kini félaiye. Keén hoiyé de ze? Kini félaiye. "إن الله اشترى", oboicói hámaka hámaka Allaye kini félaiye. Kini félaiye, en hoódde nái kinibó de. Bor gorí hoó. "إن الله اشترى", Allaye kini félaiye, háttun "من المؤمنين", muminottún kini félaiye, kini félaiye, "من المؤمنين", muminottún kini félaiye. "إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم." Muminottú kini félaiye de, tarar jan adde mal. Jano Allaye kini félaiye, malo Allaye kini félaiye, Mogottún ne muminottún? Mumin óile kinibó de Allaye. Muminottún kini félaiye, kiyór bodolat? Tiañ ki diye Allaye? "بأن لهم الجنة." Jonnotor bodolat Allaye tiañ banaiye de kiyóre? No mate. Mal óiye de añárar mal ar jan. Duniyan malor zagat Allaye tiañ estemal goijjé de honnán? Jonnottán. Tóile Allaye kinibó de, nái kini félaiye de? Kini félaiye de. Toi ín asolor mazé añár náki Allah? Toi añár hañsé ká asé? Añí Abdus Salamottú aijjó foran asé. Añí Abdus Salamor mal aijjó asé añáttu. Ín Allar hoddún ni añár átot ká? این امانت چند روزه نزد ماست، در حقیقت مالک هر شی خداست. Añí uddá añár no, añár mal adde jan ín Allaye kini félaiye buli hoór, kini félaiye de zibáye, ibáye zodi thaimor uore kúzedde óile, no dile beiman óibo né náki imandar óibo? No buzíba, one Boli Bazar giyó. Eriyar Boli Bazar Bormar no. Eriyar Boli Bazarot giyó de dhoóñr uggúa kural mas kinnó. Kini baade kural mas zattú kinnó, kural mas dhoóñr jinis no ni, dami no ni. Kini baade yíñot aijjó. Ó bái, ibá ekká rakó né, aññí de yían husur sára adde bor hotá ni. Kiyólla giyó de one? Ar ki dhoóñr gorí mató na. Husur sára adde bor hotá ni né? Ekká gorí ibá saic, en hoiyóre giyé. Zar mazé híte aite aite, aññí baade otóba íte aicé otóba ar ezzon manúic di beçaiye, duiyán hotá onoráre hoiyúm. Íte nize baze aiyóre hoódde, "Ó bái, añár mas ekká do na." En hoódde óile, íte zodi en hoó mas biyariye, tabare aró ki tar mas? Otoso íba kini giyé de. Íba ibá kini félaiye, zoma diyé de hare? Mas biyarire zoma di giyé de. Giyé de kiyólla? Bor hotá de husur sára. Etú unor bútore íte bodoli giyé de. Óde ere ki tar mas? En hoódde óile manúic ibá beiman né náki imandar? Batfar. Dhoóñr beiman. Tóile hítare fulic laga di fare, otóba ciyarmenor ofisar di fare, otóba hedmazi laga di fare, hámaka mas ibá usul goríbo né? Hámaka goríbo to. Ibá nize aiccé de inkar gorédde, otóba honikiyóre di feçadde óile, nize aiccé de óile di fela foredde, yíanor hotá buzó. Allah pak Robbul Alamine mal adde jan kini félaiye hoódde óile, tóile mal adde jan haré giyé goi? Mas biyarir hañsé zoma di giyé fán, añár hañsé Allaye mal adde jan kini félaiya jinis añár hañsé zoma diyé de. Thaimor uore zodi Allaye, "Ei, aññí tore jonnot diyóre kini félaiyi de edún jinis, añáre di féla." Thaimor uore en hoódde óile, aññí zodi no diyum, na boói táikkun de, malo no diyum, jano no diyum, en hoódde óile aññí beiman né náki imandar? En óile añáre mari mari luwa foré náki ene ador gorí gorí luwa foribó? Toi baijja baijja loi zargói de thaimor mazé enka hoiyó, maille ere mori zaiyum de, toóu no zaiyum enka hoiyó. Ya, beiman óile to hámaka baijja baijja mara foribó. Mas biyarire mara hoddé no ni? Mal adde ín jan Allar hoddé no ni? Hé, elaiyó. Íba yó no aiyé hoddé, ere Allah aiccé niki toi? Kinné de Allah, ene Allah aile diyum de. Uggwá hotá asé. Ehón zibáye mas kinné, íbaye no aibá de. Ar ezzonore zodi di feçá, óde Ahmodullattu uggwá mas kinní, mas soliya goi. En hoi zodi honikiyóre di feçadde óile, íte aiyóre hoódde, "Oba, oba mas sodor, ó añárar farar uggwá neta sáb óiye bóle mas uggwá kinné, íba ekká gorí do bóle." En hoilé mas biyariye manúic íbare zodi no sine, Manúic ibáre zodi hono malumat, ibár zodi hono hákikot zana no táke, no uddá sine de óile, manúic ibáre honodin massá dibo né? Zodi di félat de óile, ite hool né? Hool no? En óile añáre hoóidde, Allah pake besi, Allaye kini félaiye de jannat de mallan bóle, Allah Allah bóli di félo goi. En hoódde ibá añí hoóidde né náki ze kinné te hoódde? Ze kinné te hoói félaiye. Yá surot, otóba añí hoóidde. Yá añí hoóidde né ni? Allaye hoiyé de hotá yián, za mas sin dile agoi, dito hoó goi, en hoói hoór diye de óile, zibáye niki Allah Allah dito hoór, Allar mal Allah Allah di félo bóle. Bóle hotá aiccé de, di félo bóle, en hoitó aiccé de, manúic ibáre no siniyóre dedde ibá hool no ibá hámaká. Tóile añí zodi onore Arkanor lá foran de, ai, ai, añár fúañti ai zaigói. En hoói zodi onore baijja baijja loi zaito sai, enot óile onottú añáre sina foribó. Kiyá? Añí zodi onore Allar mal, Allar foran, iín Allah Allah diya foribó, Allaye dito hoódde, de, de bóle. Enot óile añí Allah Allah dito hoódde náki tablet olla dito hoódde, yián zasai gora sára dile boro bekuf né náki salak? Amar mone buzor Allah ar ki. Zalla ze kini félaiye, sodor ibáttu manúic di feçadde. Zibáye hoór ibá uggúa manúic di feçaiye di dóro. Allar mal Allah Allah bóle di féla. En hoilé dite hámaká báfa foribó to. Hare, har hotá loi didde añí ya. Allar gán loi hoitó no, hoóiya zibá asé, zar fúañti zai dito hoór, zare dito hoór, zar maiddóme dito hoór, ibáre saá foredde agoi. Tui zodi sóhi sóhi mujahid ódde óile, tui zodi sóhi sóhi, Allaye tuáñre zodi sóhi banai de óile, oboicói añí tuáñre sini faridde óile, tuáñr hotá loi hámaká zar mal, zar jan, talla bóli oboicói dibolla toiyar así. Tóile hoói abar age sóhi ówa foribó to. Amate hoói abare sinai foribó, sóhi ówa foribó. Zodi endilla sini, sóhi ó, hé enot dóile, endilla musolmanore modot goríbo de hone? Allaye modot goríbo. Kiyá? Allaye hétta abar kes no goríbo de, en hoi, añár jinis ká tui ar zonore di félaiyo, en hoi no faribó. Kiyá manúic sóde sóhi. Añí taré sini to. Allah, tui dito hoiyós hoiyódde, ítara añí sini bála gorí. Íte tui di beçaiyódde, tui hoódde hotá yián sóhi gorí hoiyé de, íte yó sóhi gorí soillé de, yián añí hoi faijjí de, bála diyí de. En hoiyóre hári far asé. Ar zodi ítara zasai basai no gorí, e durór mazé zodi foran adde jan Allah Allah didde bóli hoi toiyar ói zagói de óile, hé tui no to bekar óibo. Añár hotá ki buijjó to? Tóile añára beggún Allar, añár malo Allar, ze zar jinis te zodi kini félaiye de óile, ze tunot kúze tunot diya féla foribó to, incállah.